بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. بله براین هجا باورمندن برومت مبحثا حج بد خواند و خلاص نبي ام دوام دكن. الابن يستغرق المال وكذا البنون. كر دما ببه وارث مالی استغراق دکه، هكذا وقت چند کر به هف بنجی دیسا مالی استغراق دکن، مال موروث خواه تشت کی جناهل. بجا وللبنت النصف، اگر وارث مب کچه و کچک تنیه نیف جره. وللبنتين فصاعدا الثلثاني، اگر وارث ما دو کچ یان زیده ترن و زلام نوادا نینن ثلثان مال زواره، yani 2/3. سه بهرا دو بهر. ولو اجتمع بنون و بناتون، اگر وجا کر و کچ تبدبون وارث فالمال لهم مال مياوية. للذكر مثل حظ الأنثيين، دو بهر زلام بهرك بيرك. وأولاد الابن إذا انفردوا كأولاد الصلب. وقتی ابتشتا أولاد الصلب رگوت آنها، اگر أولاد الصلب نحاضر بن أولاد ابني هبن عين درجة أولاد الصلب دنا کرک بن تش دوباره نامی نبگه بجا أولاد کره کر. کچک به تنه بد نیو یاوا، دو کچ بن زیادتر بن ثلثان یاوا و هکذا. عینی وک أولاد صلبه ام معامله بواره بکین. بجا فلو اجتمع الصنفانی، اگر دو صنف گان هف، یعنی دو صنف کینه أولاد صلبه أولاد کر أولاد ابنی. فإن كان من ولد الصلب ذكر حجب أولاد الابن، اگر أولاد صلبية أولاد صلبه دناو دا ظلام هبن كرق بن بزانن هدي بهر تتج أولاد ابن رنينن لورا وحجب دك تتج بن ورا درباس نابه. وإلا اگر دناو أولاد صلبه دا ظلام نينن فإن كان للصلب بنتون، اگر بجا دناو أولاد صلبه دا كاتك تابه فلها النصف نيفيا مدنه، والباقي لولد الابن الذكور أو الذكور والإناث. تشتما بجا امش به درباس کن و چیگه أولاد ابنه و ظلام و پیره کاچنه امر الوغلاف کن. فإن لم يكن إلا أنثى أو إناث، اگر بجا دناو أولاد ابنه ده گچنه آن چند گچنه دیسا ظلام نینن فلها أو لهن السدس، جرا آن جوان را سدس هیا. چمکی و هنگه چه بد؟ و و چاقه تکمیل ثلثانه بد. اولاد ابنی نیبریه او جو تکمیل ثلثانه. بجا فإن كان للصلب بنتان فصاعدا أخذت الثلثين، اگر دناف اولاد صلبه ده نه وارث هاده دو کچ آن زیده تر هبن أخذت الثلثين ثلثانه قبرن 2/3 yani سه بهر دو بهر برن. والباقي لولد الابن الذكور أو الذكور والإناث، باقي ما ولد ابن رأي كر أن يكر كش زبجا أبجهيا. ولا شيء للإناث الخلص إلا أن يكون أسفل منهن ذكر فيعصبهن. بجا اگر أولاد ابن. Dizanî eger ewladê îbnî xurrî pîrek bin û ewladê sulbê sulusan birî bin, tiştek ji wan re nînin. Çira sulusan temam bûye? Ancak eger di nav ewladê îbnî de zelam hebin, ew zelam vêca wa xwişkê xwe bi xwe re bikin asabe, wê çaxê tiştek wê bikê wan. Bi asabetiya ku kur bi xwe re kirine asabe, an nexwe ewladê sulbê sulusan xilas kiriye, em nikarî tişkî bidî wan. Vêca wa ewlad el-ibn el-ibni ma'a ewlad el-ibni ke ewlad el-ibni ma'a ewlad el-sulbi ve keza sairul menasil. Ev jî vêca tiştî dîtiş. Em derecekê biçin xwar. Ewladê sulbiye nînin. Ewladê îbnê hene, ewladê kurê kur hene. Eynî ew tişta ewladê sulbê bi ewladê kur re me gotî, em ji ewladê kur û ewladê kurê kur re jî dibêjin. Yanî ewladê kur dikevin şûna ewladê sulbê, ewladê kurê kur dikevin şûna ewladê kur û ew muamele bi we re tê kirin, ew muamela ku me niha gotî. Wekeza sairul menazil hakeza derece derece diçin xwar. Vêca vê dide qeydkê tînet. Di vir de a qeydekê tîne. İmam Nevevi dibêje ve innema yuassibu zekerun nazilu men fi derecetihi ve yuassibu men fewqehu in lem yekun leha şey'un minel sulutheyni. Me niha got wextê Ewladên sulbê eger ewladên kur û du pîrek û zêdetir bin silusana xwe standin bi bin ware hêdî kes tişkî nastîne. Encaq eger kurek ji nav wa de hebit ew kur wa xwêşkê xwe bi xwe re bigihîrîne esebe wê hingê bistînin. Ev qeyda henê ji wê ye yanî ev îstîsna henê ji wê de ye. Bêje dibêje eger di der ew Keçê ku kur bi xwe re kirîn asabe. Kengê ji vê kengê vê ca ji tişta mayî dibin asabe û distînin? Dema ku silusana jûrî ew silusana ma pêşiya xwe tiştik nestandîbin. Hingê ev kurê nazil dikare wa bi xwe re bike asabe. Ev tiştê niha me got yek bi yek lazim tê em li vê de îzah bikin. Ev metnê mînhacê bî. Mucmel me tercûma wê kir. Bi vê tercûmê ez bawer im nayê fêmkirin. Înşeallah di wîde kurdî de em ê yek bi yek belkî jî bi tabloya em ê şîrove bikin, îzah bikin heta careke dî em bimînin bigihên hevdû înşeallah bimînin xêr û xweşiyê de.